Itiya panangi plastar tayo kada gitiya peddlers dito syudad Pilawag apuanan nata no peddlers ko na tayo mama nya kat dagitoy kat moving ko mama. Yes, ma'am. Well, actually, ma'am, na-meeting digitay officers, can members ti Peddler Association, ket na pag-aamungan da, ma'am, nga kapnuno at the urnos kental na digiti nga peddlers, ken most especially disiplina ko nakadin apo, adda ni iputar nga resolution to nga masurot kapnunti kastaket na anayas iti panaglako da ken kastapay haandan to nga aglakon digiti maiparit nga paglakwan. Well, as teko na ni Apo Presidenten or orayan dati panaka-approve na tasapay kuma ta ma-implement ni na sigod. So far dagiti peddler tayo apo nang runayan to si ti Capitol alam medyo i-plus-plus na rin pay kanyadan ken dagito yan to sangot ti MMSU nga paglaklakwan da pay ijay. For the meantime, adadapay lang mapanmetkit di aglaklako ijay, ngem ala kitain mintot ipagsaya atan da nga pagplastaran kapmunti kasta makapaglako damit adamet ti daily basis daily nga pagsapulan da ngem haan mimet kit di ipari iplastar minto lang iso da. Nako na meeting nga dapat dati maaramid to nga sizes dagiti card Yes, daw ma'am. no logan da ma'am. Yes, ma'am. Niikwa yan di resolution apo nga adan to umanatok na sizes ken time to nga aglako da. Kapnun tikas da apo handan to nga agpapaanawa wenno tiltila da paglaklakwan na kasi makakos namin talaga iti traffic ket nang rona ket ti safety ti tao aket isot kang runaan ti amin.